grupo nin mga dolphin na notaran sa kadagatang sakop kan Tabaco City. Sigon sa Provincial Agriculture's Office, indikasyon subuot ini na mayaman pa asin malinig ang katubigan sa lugar. Uyaliwat si Rosie Nieva. Nag-ani ni mga positibong reaksyon sa mga netizens ang video na inikan grupo nin mga dolphin na garo nagkakarawat sa kadagatang sakop kan Tabaco City. Sigun sa uploader na si Lorenzo, gikan siya sa Catanduanes kan aldaw na maswerteng nakuanan niya nin video ang nasambitan ng mga dolphin. So from Catanduanes, first time ko umailing na kadakol kong dolphin sa Sering Tabaco. Although may mga itong lugar man po dahil sa Pilipinas sa mga dolphin. Same reaction man po giraray, maugmahon sa pagmati pag nakain ito pagang. Maginan mga otoridad sa Albay, ikinaugmaman ang kakaibang experience na inikan mga Roro passengers sa probinsya. Indikasyon subot ini na mayaman pa ang kadagatan sa lugar kung sa indakol pang nakuko ang pagkakan ang mga dolphin. Actually, namamataan ta po talaga yan ng mga sightings na yan. Pag summer season, tag-init, magayon ang panahon, dakol ang ang nutrients digdi sa tuyang mga areas. Kaya baga po nahiling talig ang mga botanding, arog ka na panahon. Naglalaw man ang mga otoridad na madakol pa ang mga dolphin o botanding sa lugar, kaya pangapudan kan mga ini sa publiko na atamanon ang kadagatan nganing maprotehiran man ang mga marine life na makukuha digdi. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.